Bugün Qırım parlamentisi endi yañı Anayasanıñ, Qırım yañı Anayasanı qabul etti, amma biz Meclis tarafından böyle Konstitutsiyanı asıl da tanımağa istemeyik. Ne sebepten? Birinciden, böyle müim vesiqa asıl da böyle cemaat arasında muzakereden keçirilmedi. Böyle bu Konstitutsiya gizli şekilde azırlandı, gizli şekilde öyle yapıldı ve biz tek eki kün evel bu Anayasanıñ metinini kördik asılında. Ve körgende endi, elbette, bizim öyle duyğular endi yerge keldi. Ne içün? Bu Anayasanıñ içinde asılda qırımtatar halqı içün bir şey yoqtır. Bir maddesi bar, tek bu devlet tilleri aqqında emiş, endi Qırım Cumhuriyetinde üç tane devlet tili olacaq, onlarnıñ arasında rus tili, ukrain tili ve qırımtatar tili. Başqa asıl da qırımtatar degen söz bu Anayasanıñ içinde yoqtır. Ne qırımtatar halqı tamır halqı kibi tanıması yoqtır. Qırımtatarlarnıñ akimiyette çalışmağa imkânları yoqtır. Toponimiya meselesi yoqtır. Medeniyet, başqa bir şeyleri öyle bir konkret şekilde yazılmadı. Onıñ içün Meclis tünevin toplaşuvında böyle qararğa keldi. Böyle Anayasanı biz tanımayıq, o bizge lâyıq degil ve asılında Anayasası eger qabul etilse, o cemaat arasında bir muzakere, muzakereler içinde keçirmek kerek. Endi nasıl Meclis özüni alıp baracaq, elbette, bu da belli degil. Biz bu sual etrafında muzakere etemiz. Bazıları aytamız, öyle çoq adamlı bir aktsiyalar keçirecemiz, belki öyle de olur. Bazıları aytalar, asıl da bu akimiyetnen kene de çalışmamaq kerek. Men ise böyle aytam, endi Meclis tarafından, cemaat teşkilâtlar, qırımtatar cemaat teşkilâtları tarafından endi çoq öyle siyasiy areketlerge imkânları açıla.